I
Пусть обречет по трибунале. И мы пусть на клопи никъде. Сам помню, что я не могу говорить, что я не могу говорить.
Nije namerno. Pa nije, nikad nije namerno. Uvijek je slučajno. Ne, ovaj tvoj gura govaj protiv nas, jebo te popizdeo sam. On ga gura, pa ja ne vidim da ga on loše gura, uopće. Pa gura ga dobro za Partizan, je bilo gura ga. Ali je mnogo bolje gura. Taj pate je rale to je gura. Koja je lepi u toj funkcionici u svoji gura. Ne znači se rame, to je rame. Diabolo, jel? Kradu što je kutu.